Oohaa. Oh ni kita ke tuai ke berenang ruai duduk ningah, kita ke indu besai jaku ke orang takah. Uji kita ngetu dulu mending ke palu gendang rayah laban nya ku sida iya ke tuai menya. Tu mih maya aki ini kitai ke udah rimpi labun patah datai ngesah semua kitai. Oohaa. Ya tabi bala peninga selamat kitai betemu baru ba channel YouTube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Nyadi sekali tu aku tai baru deka nampung ensera kelapung aku tu ba tusun ke 59. Aku nemu bala kita tadi ke rindu ninga ensera kelapung tu sigi enda sabar nganti penatai aku nampung ensera kitai tu ke ujung ke agi. Ya nyadi aku meri besai terima kasih ngagai semua bala kita ke udah datai ba ruai ku tu ika baru nya ke lama udah netap diri ba ruai ku tu. Aku pan meri besai terima kasih mayuh-mayuh ngagai semua bala kita. Tau komen ke udah diberi kita ngagai aku sigi enda ulih dibalas aku. Siti-siti empa mayuh ada bala menyadi au enggau peluang tu mega aku meri besai terima kasih ba semua sentang komen kita ngagai Ensera kelapung kitai tu. Nyadi ensera kelapung kitai ba tusun ke 58 nyin kemari ti ada kitai ninga senentang indai kelapung ke benama Miah nya tadi ke lelengau ke anak iya sekumbang kelapung ke udah belelang ngiga indu ke bini. Au beraie meh tudah miah ku jerita. Tang lebuh ke kenang ke anak iya tadi dia iya enda beraie agi pengudah iya ke bemimpi betemu enggau laki iya Bujang Lelang. Ke madah ngagai iya nya tadi anak seduai Kelapong nadai penama diau ba menua orang lalu udah tulih ke indu ke bini. Nyadi nya ke aba tusun ke 58 nyin kemari. Nyadi aku ulun terus kita pan enda sabar ka ninga ensera tu kujung ke agi terus ke ensera kitai tu. Nyadi ku jerita terumah Bugau udah ke dikangau anak iya Miah tama ke bilik laban bini ka beguna ke iya ku Miah ke nyapa ari mua pintu bilik nya tadi. Iya pelalu ninggal kaban iya dua iku nya tadi meno sabung iya dua iku nya. Beji seduai Ugah. Datai tuai rumah beragas ba dalam bilik, iya pelalu nanya bini iya Runi, Ndai wai, nama utai ke deka da padah nuan agi aku pagi tu dah. Pia jaku tuai rumah Bugau nanya bini iya. Ih baka tu iya wai aku ka ngasuh nuan ngadu pagar babi kitai da belakang ujung bilik nya dia nyudah jai. Mayuh kitai serumah sebana madah ke babi kitai nya lepas lalu ngachau utai tanam sedia ba sebelah ujung bilik rumah panjai kitai tu. Nyadi pagi tu ku ka madah agi nuan ngasuh nuan nyeruri pagar babi kitai nya ngambi ke iya badu agi lepas lalu enda ngachau utai orang. Pia jaku bini Rumah Bugau bejaku enggau laki iya. Ninga jaku bini iya munyi nya, Rumah Bugau lalu angkat nyediaka diri iya ka ngiga buluh dikena iya nyeruri pagar babi sida iya ba ujung bilik. Nama lalu mupuk meh tudah Rumah Bugau ku jerita. Mupuk ngereja utai ke dasuh indai Miah pagi nya ngagai iya. Nyadi dilengkaka kitai sida Miah, indai Miah enggau Rumah Bugau. Diatu kitai nikal baru ngenang sida Kelapung. Kira seminggu pengudah sida teremah beragas ke udah begau laban Mujah seduai Timbau ke datai ka bepekit enggau teremah beragas nya tadi bepekit pengering enggau penyikar. Sida tu rumah beragas nadai bisi utai nama-nama sida iya lantang. Sida terumah Beragas serumah. Lalu dipandak kitai cherita au hari beganti hari bulan beganti bulan dia dah kandung tudah bini busut nya besai sebesai lalu udah chukup maya nya tadi ke ngada ka anak beranak meh nya au. Nyadi lemai siti udah makai lemai dia dah bini busut madah ka perut iya muat pedis. Ninga bini iya ka madai empu pedis perut nya tadi muat pedis perut dia dah busut nadai ngira utai bukai tudah busut tadi. Iya belaba ka bini nya ka beranak. Udah nya, Cherida pa lalu ngasuh Busut madah ini Manang. Minta ini Manang ngama nama kebuah perut iya pedis lemai nya. Alai, uji nakin wai ngagai ini Manang. Ngasuh iya ngama perut aku tu. Ka beranak kini tauka bisi pedis bukai pia jaku. Bini Busut bejaku enggau Busut. Oh ninga jaku bini munyi nya nadai tangguh tudah. Busut ku jerita. Iya pelalu begaut. Au pansut ari alam bilik seduai nya tadi lalu belanda nuju ruai ini manang. Tang sebedau iya ke datai ba ruai ini manang, iya dulu dulu nepat pintu ruai sida terumah Beragas. Au datai iya ba mua pintu sida terumah Beragas, dia da busut pelalu nempap pintu sida iya nya, ku cherita. Orang tekenyit sida kelapung dalam bilik din bala sida terumah Beragas. Ninga pintu sida tak inggar endar tetempap orang ari luar. Jam nya, Ruang Beragas ke sida sebilik benung baka dugau betunga enggau pangan diri randau baru tembu udah makai lemai. Ninga pintu sida iya inggar enda di tempat orang, dia dah bilung pelalu angkat, angkat ke muka pintu. Ka nentu ka sapa enda orang ba ruai din ke nempat pintu penama sida nya ke dalam bilik. Datai ba mua pintu, Bilong perlu muka pintu. Udah pintu ke tebuka nya tadi, dia dah Bilong tepeda ka busut. Nya seput-seput udah busut nya. Au, dai nama kebuah nuan nya nyau seput-seput baka tu udah busut, pia da ku Bilong nanya iya. Eh kati enda aku tu nyau seput-seput. Belawa ari bilik ku nya tadi ka napat bilik ini manang. Tang sebedau aku datai ba pintu ini manang aku dapat kita dulu laban kena pansa aku pintu kita tu. Pia da ku Busut. Dai nama kebuah nuan ka ngagai ini manang deh Busut? Pia ku Bilung nanya iya baru. Eeh bini ku de bilik din madah kediri pedis perut nyangka iya nya nyaka beranak tauka bisi penyakit bukai nya. Nya bini ku ngasuh madah ini manang ngambi ke ini manang nya ngama iya. Nama da pedis perut iya nya pia da ku Busut nyaut jaku Bilong. Nyadi kelapung ke betunga enggau entua nya tadi terumah Beragas belalu angkat ninga Busut ke madah bini nya pedih perut. Udah ke angkat lalu bejalai nuju Bilung enggau Busut bemua pintu nya. Iya pelalu bejaku, Ndai Busut nama gaga agi ditu lalu ngagai ini manang kin meh nuan. Ngambika ini manang nya tumu agi datai ba bilik nuan din lagi lalu ngama bini nuan nya. Pupuk ditu nuan, pia jaku Kelapung jaku enggau Busut. Wah tudah Busut ku jerita dinga Kelapung tadi ngasuh iya ngagai ini manang iya pelalu belanda baru. Kira ka bisi takah lema pintu mari bilik terumah Beragas nya bilik ini manang. Datai Busut ba mua pintu ini manang. Iya pelalu nempap pintu ini manang nya ku jerita. Nya redup-redup pintu ini manang nya tempap Busut ari luar. Nyadi tudah ini manang maya nya ku jerita benung nyimpai raga iya raga sandik. Ninga orang ke bisi nempap pintu nya tadi, iya pun lalu ngangau nyapa ari dalam bilik. Dai, sapa kita ke ba luar nempap pintu ku nya ngemendar nya? Pia da ku ini. Manang wai nanya sapa orang ke nempap nya tadi. Lalu nadai ga orang nyaut. Nyangka enda ninga meh tudah busut ari luar nya tadi ke ba ruai nya. Dia lah ini manang pala lalu ngelengka utai ke dadu tadi iya ke nyimpai raga penyandik ai nya. Lalu angkat lalu bejalai gadai-gadai tudah nya tadi ngelawa pintu uhh pintu bilik ai nya pintu ruai nya. Udah ke muka pintu dia iya tepeda ka busut. Au iya seput tudah busut. Ndai nama min ulah nuan betempap ka pintu ku malam hari tu dah busut pia da ku ini manang bejaku enggau busut. Haa baka tu iya ini pia da ku busut nyaut ini manang. Aku ka ngasuh nuan ngagai bilik ku kin bini ku din pedis perut. Enda nemu nama pemedis ka beranak tauka enda bisi pemedis bukai. Nya aku ka datai ditu ka ngasuh anu nya ngama bini ku nya pia da ku. Busut bejaku enggau ini manang. Oh tudah ini manang ku jerita nadai tangguh-tangguh tudah ini manang. Nyadi nuan nganti ku tu dulu busuh dau aku ko ngambi lupung ku din dulu ba dalam bilik ku din. Oh iya perlu bejalai ku jerita udah ini manang semungku ungkuk ngambi lupung ke kena iya ngama tudah bini busut lemai nya. Udah ini manang ke ngambi lupung nya tadi iya pa lalu mai busut mupuk ngagai bilik busut. Jadi busut enggau Ini manang kira ka nyau baka pelanda uduk tudah bejalai seduai nya berumban da bakih au. Tudah ini manang ke nitih ari belakang kadang-kadang tinggal. Udah ini manang ke tinggal nikal baru ku tudah busut tadi. Au mina keda narit tudah ini manang nya bejalai. Ku ati iya naka belawa meh ari pintu ruai ini manang tadi ngelawa rumah uhh nama nya bilik iya tadi. Enda lama udah nya, seduai perlu datai ba pintu ruai bilik Busut. Tama seduai ke dalam bilik, dia dah Busut meda sida rumah beragas bilik tu udah baka dugau. Udah datai dia dulu. Apu, datai tu magang bala kita pia? Pia deh ku Busut nanya terumah beragas. Udah, kuman ke madai ni manang kami tu nyau bejalai dulu enda tanti ke nuan. Pia deh ku terumah beragas jaku enggau Busut. Jadi tudah ini manang udah ketemu ke dalam bilik tadi. Iya perlu nepat bini Busut. Ke benung gali ngena diri ba peninduk Busut seduai bini iya. Ba bekalih kiba ba belih kanan tudah bini Busut au nanggam perut iya ke pedis. Sida kelapung nadai bemunyi tak meda aja ulah ini manang. Tudah Busut ku jerita nyau neritik peluh ari kening iya. Nama duduk nama bediri tudah Busut nya ku jerita. Tusah ati Busut nya ngenang bini iya nya. Meda Busut tak enda jenuh. Dia kelapung pun lalu ngasuh iya duduk dai. Dai duduk aya duduk. Anang ulah besa nya. Nya baka uduk ka beranak nuan peda aku. Pia jaku Kelapung bejaku enggau Busut. Nya baru tudah Busut tadi lalu duduk kediri iya nyemak Kelapung nya dia. Udah nya ini manang pa lalu belabuh iya belabuh nyagam perut bini Busut. Oh udah ke nyagam kira ke ngabas pemedis meh nya tadi ba perut bini busut nya. Dia dah ini manah lu madah ngagai sida iya ke bisi dia bala sida terus beragas sida. Kelapung, bini Kelapung nya ke bisi dia. Nyadi baka tu pemedis bini Busut ari pedis bukai tu. Iya tu udah chukup jam iya ngadaka anak. Pia deka ini manang madah ngagai sida ke bisi dia. Jadi ku cerita orang ke sama semak bilik busut nya sida ari sepiak-sepiak ke bisi ninga sida busut tu tachuh. Au ketegal bini busut ke pedis perut nya bisi datai ku cerita sama bela enggau kia ka meda nama enda pemedis bini busut malam nya. Udah nya ini manang bejaku baru. Jadi aku enggai enda ngasuh bala kita ke lelaki kita ke bukai tadi pansut keruai dulu laban aku ka ngintu bini busut tu beranak. Pia aku ini manang bejaku ai. Nyadi orang ke betaga ke aku tinggal enggau aku ba bilik tu iya nya indai Muni enggau Muni ngambika seduai iya bisi nulung aku bela sama mela bini busut tu beranak. Pia aku ini manang. Ninga jaku ini manang munyi nya orang bukai tadi kena dasuh. Ini manang diau ba bilik nya enggau pansut magang ke ruai ku jerita nya beterudus bala mensia. Mayuh diri ga bala orang lemai nya ngulu bini busut ke pedis perut nya deka beranak. Oh nya beterudus sida pansut ari bilik busut. Udah ke pansut bala sida pelalu nuduk kediri ba sebelah ruai nya dia. Usut pelalu mai tikai bemban siti ku jerita. Lalu danchau iya ba tengah ruai iya. Udah ke nganchau tikai nya tadi, iya pala ngasuh Tema Beragas enggau sida Kelapung sida Bilung duduk dia enggau orang bukai menya dasuh duduk ba ruai nya dia. Seraya ke nganti ini manang enggau sida indai Muni nya tadi ngintu bini iya dalam bilik din ke beranak. Udah sida terubah beragas, sida Kelapung Bilung dah ngenuh kediri duduk ba tengah ruai nya ba tikai ke dah danchau busut. Dia busut kelalu nyua baku insap enggau baku pinang tetunga sida iya ba tengah ruai nya dia. Lebuh busut ke nginsap ba tengah ruai nya tadi, dia ada Kelapung ada geli ati iya meda ulah busut. Au, iya ke nginsap nya tadi peda Kelapung nama mau mau manjut api insap daun gentu tudah busut. Enda dau tutak menuku duduk manah tudah busut enti peda Kelapung. Nama nyerungkung, nama nya angkat tudah busut. Luh tudah busut ba kening tadi nya terenjui. Nya ke lalu dikendas ke iya ngena iku sirat tudah busut. Irau ati tudah busut nya ku jerita. Au irau ati ke bini ke beranak dalam bilik ti. Jari tudah busut nya gegetar ke megai batang insap nya. Nyadi tudah Bilung nya tu tuchum diri iya merening ngagai Kelapung. Geli ati meda ulah busut nya. Rumah Beragas enda bemunyi meda Bilung enggau ipar iya Kelapung ke geli ati meda ulah tudah busut. Lemai nya beruai tudah busut. Orang bukai endeh munyi siku. Au, mina ka dinga nama enda utai ke nyadi ba dalam bilik busut din. Ya, peninga jadi cerita Kelapung ba tusun ke 59 tu lengka aku naka tu dulu au. Ila ku tai baru ga nampung cerita Kelapung tu kujung ke agi ba tusun ke 60. Nyadi ba tusun ke 60 ni ila baru kitai nemu au baka ni bini busut ke beranak lemai nya. Anak indu ke tauka anak lelaki. Au ila kitai ninga baru ba tusun ke 60 au. Enggau tu aku meri. Besai terima kasih ngagai semua bala kita ke semampai nyukung aku. Au ke bedau subscribe nya tadi. Au nadai salah kita nekan subscribe nya tadi ngambi ti nyema kita tadi udah bisi subscribe channel aku. Genap kali aku ka ngeluar jerita enggau ensera ba ruai ka tu sigi kita nemu nemu maya aku ka datai ngeluar tampung ensera tauka ngeluar ensera ba channel youtube aku Tanjung Ensera Jerita Tuai. Jadi ari nya anang sanggu wai menyadi au nekan butang subscribe nya ngambi kitai sama bela ulih bekunsi ka jerita ensera ba channel aku tu. Au nganti kitai ka betemu baru enggau tu aku meri selamat besara mupuk lalu aku au.